780. And this is Sky Whittle's Kirem Ophelia. O gwmpas y prif gylch, mae yna sawl beirniad, pawb a'i farn, pawb a'i ffordd o feddwl, ond barn un person sy'n bwysig heddi, a dyma ni, ar y chwith, beirniad yr adran B, Margaret Edwards o Frydfa Nefydd. Wedi bod yn edrych ar y Meirch dros 4 oed gyda'r adran B, Rob Jones wrth yn ochr i, mae'n edrych yn weddol benderfynol bellach yn siarad gyda un o'r stwardiad. Mae wedi bod yn bleser gweld Margi'n yn berniadu. Mae fel bod hi'n byd bach tawel i hunan. Ti'n bod, mae o hyd bach o bellter o'r stewards, mae moyn meddwl wrth i hunan. A mae hwnna'n beth da. Ti'n bod, i barn hi wedi, os dim neb yn eich listi'n gweud fi di hwnna. Mae rhywbeth am Margi mae fe'n dawel neis. Mae yn grefft i anghofio am y gynulleidfa, i anghofio am y bobl o dros y byd fydd yn edrych ar hwn. A becso wedi beth maen nhw'n meddwl. Dyna'r problem fwyaf. Un meddwl sy'n yn y cylch. Dyna beth sy'n becso. A ni'n gweld mae Jan Pete Moonwalker wedi cael dod nôl i'r i'r safle. Mae wedi cadw i goron ar hyn o bryd. Ond wy'n gweld newid wedi bod. Mae'r march glas Zwallenberg Blueprint wedi cael dod lan i'r ail, a fe welwn ni waxwing aristocrat y ceffil melyn yn symud lawr i drydydd. Katie Parry Evans wedi gwneud gwaith digon da fyna yn broffesiynol eto yn trafod ceffil i'r perchynog o'r iseldirodd. Mae ymddiriedeth yn beth mawr yn dweud pan ti'n berchen ar geffil a trosglwyddo i'r person fydd yn paratoi ac yn dangos. Wel, os ydy byddach yn mynd yn iawn, mae popeth yn iawn. Os nag yw e? A mae'n derfynol. Wedi penderfynu, Margi yn dawel, ond yn benderfynol, fel wyt ti'n gweud, y gorau o'r Meirch yn yr adran B blwyddyn hyn yw. A ni fel sydd yn symud fel peiriant yn y farni, Jan Pete Moonwalker. The winner is 1367, Lucy Faye Pugh with Tom Cynfig Black Ocean. And taking the second place is 1366 with Glenys Owen, Abermennau, Lady Million. So llongyfarchiadau mawr i chi. And we now move on to the class 121 with the broodmare 4 years old or over with old bowler foot. Nawr yn ni symud ymlaen i dosbarth 1-2-1 yn yr adran yr hanbryd efo Casig Magi dros 4 oed. Lle mae ni Steph Mansfield yn parhau yn gallu ymlacio ychydig. Dim lot. Mlaen eitha nawr i pencampwriaethau. Un beth o'n mynd i weid, llwn ni gael cyfrinach fach yn y tŵr hyn yn gallwn ni? Ie, gallwn. Ffrind i fi Australia wedi dod draw i byrnu march adran B. A wy'n gwybod bod e'n hoff iawn am y ceffil hyn, so gawn ni weld siwr eithi. Falle bydd Steph yn lwcus yn ennill eto yn y brif gylch, ond ar rywun sy'n a diddordeb yn y ceffil. Mae'r amser diwethaf welwn ni yn y wlad hyn. A mae hwn yn cynyddu y pel a cynyddu gwerth y ceffil pan maen nhw yn dod i'r brig. Odi, edrych am rhywbeth oedd yn symud mae'r y farced wy'n sôn am, ond does dim gwell y flwyddyn hyn yn y farni yn yr adran B. Mae'r march gorau y flwyddyn hyn yn yr adran B, Jan Pete Moonwalker. Mae fel Moonwalker bach, y gawn ni weld. Amser bydd e'n gadael y cylch, fi'n siŵr. Felly mae'n lun cyflawn i ti o ran cydymffurfiaeth a symudiad. Mae'r symud yn arbennig. Wyt ti ddim yn gweld ceffil sy'n symud fel hyn yn aml iawn. Yma ffordd. Gei di weld. Rhydd, bwrpasol, nerth. Mae e fel cobyn bach. And we've got current the class 283. Wedi cadw i goron ac yn symud fel peiriant. Mae Jan Pete Moonwalker. Dyma ni march gorau yr adran B dros 4 mlwydd oed. Llongyfarchiadau mawr iawn i Steph Mansfield. Wedi arwen yn berffeth heddi. Yn ail yn mynd i 2-1-0-2. Second place goes to 2-1-0-2. Claire Bodsworth
with Sioe Daphne's Devotion. And third place to 2103. And trydydd...